Hais tsis. Tag kis mas Koj kwv, hnub no peb rov qab mus tso tom puab lub zos hu ua li cas hu li cas ne. Ua. Hnub no, no thaj tseem, kuv rov qab tuaj rau tom lub zos hu li cas ne, hu ua Laj Npuab. Coob heev na. Noj tso pem puas yog?